2022年5月初旬、行きつけの種苗店でミニトマトの苗を購入。定食後は支柱で支え追肥を行った。雨風にさらされないようにトンネルで苗を守り、慣れない作業で合掌も作ってみた。こんな感じ。その後成長に合わせて誘引をすると6月下旬には170センチほどまで成長した。7月に入り可愛い実をつけ始めた愛子。思わずガブリ。そうまだまずい。巷では梅雨がまれな勢いで明けたとか戻ったとか、そんな中愛子は真っ赤に熟していく。そして今も様子を見ながら追肥を行っている。実はこれまで灌水はほぼしていない。それでも赤く熟した愛子は甘く食べ応えがあった。まさかこんなに収穫できるとは誤算だったが、手塩にかけた野菜が美味しくいただける、それは本当にありがたいことだ。しかしこのミニトマトを少し取りすぎてしまうとは思いませんか？販売するのであれば話は別ですが、自分たちが食べるとなるとさあ大変。ということで、ここからはこうちゃんにバトンタッチしてミニトマトを大量消費する方法を実践していただこう。バイジャック・バウアー。First day of spring, and I just wanna sing to everything that's moving, every single little thing. To them birds flying free, fish in the sea, flowers and trees, every little bumblebee. I wanna sing. To the kids playing hoops, going loop-de-loop, their rainbow-colored bouncy balls and their ice cream scoops. Got my shoes in my hand and my feet in the sand. I got 20 ducklings in a row like a little marching band, and they sing. To the couples in love and the seagulls above and any other living thing or creature I can think of, I wanna sing. I wanna sing. Just wanna sing.
す。